hlais nplej, nej puas txawj hlais nplej os? Tseem txawj thiab, tseem txawj thiab tseem hlais tau ib yam li thaum ub thiab. Xav tias tsam nej tsis txawj no. Tseem nco ho. Txawj hlais nplej kawg li lauj. Yog hlais li no ces peb nco txog thaum peb tus nkauj hluas nraug sib pauv zog. Yog. Ob tiag mas lub caij ntawd yus yeej nkees kawg tab sis mas muaj hluas nkauj ces lam xwb, yog tsis muaj hluas nkauj ces yeej pw hauv nplej. Yus lam nquag nquag tab sis mas yus yeej sab kawg nkaus. Lam nquag nquag tsam ib tsam hluas nkauj lam ho tsis kam tham thiab. So tes tuab kawg. Hlais tej nplej no ces, qhov hlais no ces pheej yog tuaj hlais ces txawm twb yog nco txog qhov ntawd no thiaj tuaj hlais nplej no. Thaij no seb. Hnub no los txog tim no, rov qab los hlais nplej mas nco txog peb lub neej yav tag los thaum peb tej nkauj tej nraug peb tau ua nkauj ua nraug peb tau hlais nplej ua ke. Tab sis nim no ib tug mus muaj cuab muaj yig, nyias cuab nyias yig, tej tus muaj txoj sia nyob los kuj muaj, tej tus ho lawm los kuj muaj na. Yog nej leej twg ho pom thiab nco txog los nim no ua kom nco txog tias peb lub neej thaum ub peb nyob li no na cov phooj ywg sawv daws. Qhov pauv yog hluas nkauj thaum qhov no ntag. Tsis hais tus nyob qhov twg, nyob Amelikas nyob Nplog teb los kav liam li, pom lawm no ces yog kuv yog nej ib tug phooj ywg thaum ub na. Yog lawm lauj. Vam seb koj hais li cas. Daim no kuv yuav coj mus tso rau YouTube na, sawv daws paub na, koj hais na. Kuv tsis muaj cov zoo hais ces kuv tsis hais.